Mae technoleg brechlynnau'n gwella bob dydd. Pan fydd clefydau newydd fel Covid-19 yn ymddangos, mae gwyddonwyr ledled y byd yn gweithio i ddatblygu brechlynnau diogel ac effeithiol i gadw ein cymunedau'n iach ac i atal achosion o'r clefyd. Beth am i ni edrych ar sut mae brechlynnau'n cael eu creu a'r profion yma'n rhaid iddyn nhw eu pasio cyn iddyn nhw gael eu defnyddio. Pan fydd gwyddonwyr eisiau datblygu brechlyn newydd yn erbyn clefyd penodol, yn gyntaf rhaid iddyn nhw edrych yn ofalus ar y firws neu'r bacteria sy'n ei achosi a deall sut mae'n ymosod ar y corff. Mae hyn yn ei helpu i weld beth sydd ei angen mwyn creu brechlyn effeithiol. Unwaith y bydd brechlyn wedi ei ddatblygu, bydd angen i wyddonwyr gynnal profion i weld sut mae ein system immunedd yn ymateb i'r brechlyn. A yw'n ysgogi'r system immunedd i ymladd yn erbyn y clefyd? A yw'n ddiogel? A yw'n achosi unrhyw sgil effeithiau? Mae'r profion cyntaf yn cael eu cynnal ar anifeiliaid fel llygod yn bennaf mewn labordy. Os bydden nhw'n llwyddiannus, bydd gwyddonwyr yn dechrau profi'r brechlyn ar bobl mewn proses tri cham o'r enw treialon brechlyn. Gwirfoddolwyr yw'r bobl yn y profion. Mae gwyddonwyr yn gwylio'n ofalus i weld sut maen nhw cyn, yn ystod ac ar ôl iddyn nhw gael y brechlyn. Mae meddygon yn eu harchwilio'n rheolaidd hefyd ac yn gofyn iddyn nhw sut maen nhw'n teimlo mwyn sicrhau bod y brechlyn yn ddiogel ac yn gweithio ar bobl. Yng ngham 1, mae'r brechlyn yn cael ei roi i nifer fach o bobl iach i brofi ei fod yn ddiogel ac mwyn gwybod faint o'r brechlyn sy'n creu ymateb gan y system immunedd. Yng ngham 2, mae'r brechlyn yn cael ei roi i gannoedd o bobl i brofi sut mae'n gweithio ar bobl o wahanol grwpiau oedran a sawl pigiad sydd ei angen mwyn amddiffyn pob person. Yng ngham 3, mae'r brechlyn yn cael ei roi i filoedd o bobl i brofi pa mor dda mae'n amddiffyn pobl rhag y clefyd. Mae gwirfoddolwyr yn cael ei rhoi mewn 2 grŵp ar hap. Bydd un grŵp yn cael y brechlyn newydd, a bydd y grŵp arall yn cael placebo, sydd naill ai frechlyn ffug sy'n cynnwys dim ond dŵr halen neu frechlyn sy'n amddiffyn rhag clefyd arall. Trwy gymharu'r 2 grŵp yma o bobl, gall gwyddonwyr ddod i ddeall pa mor dda mae'r brechlyn newydd yn gweithio. Yna mae tîm o arbenigwyr yn astudio canlyniadau'r treialon brechlyn. Ar ôl i frechlyn basio'r holl brofion angenrheidiol i ddangos ei fod yn ddiogel ac yn effeithiol, mae'r cwmni brechlynnau yn dechrau creu mwy ohono. Yna, mae'r brechlynnau'n barod ar gyfer ei dosbarthu i'r gwahanol wledydd. O hynny ymlaen, mae arbenigwyr iechyd a reoli clefydau yn dal i gadw llygad ar ba mor ddiogel yw'r brechlyn trwy fonitro unrhyw sgil effeithiau. Mae gwyddonwyr ledled y byd yn dal i ddod o hyd i ffyrdd newydd o ddatblygu brechlynnau yn erbyn mwy o glefydau ac yn ein gwarchod ni'n well nag erioed.